Welcome on this second lecture regarding the anti-neoplastic agents. Okay, so in this lecture, we will describe the some other sources of anti-neoplastic agents such as plant products and steroid hormone and enzymes. Okay, so plant products means if you see plant products, then you can find the vincyl colloids, vinblastin, vincristin, and taxol types of organic compounds. Okay, so these are the actually chemical constituents from the plant products. Okay, so and helpful for the or you can say it acts as anti-neoplastic agents. Okay, so it is important anti-neoplastic agents and is isolated from plant. Okay, next we will talk about the steroid hormones. So they are used to treat hormone dependent tumors. Okay, so it is also very important which acts as anti-neoplastic agents. The third one is enzymes in which include L-asparagines. Okay, so it is the enzyme which is also used for the cure of cure of cancers. Okay, and acts as anti-neoplastic agents. Okay, next we will talk about alkylating agents. How alkylating agents behave like the anti-neoplastic agents. Okay, so if you see the mechanism of this alkylating agent, for example, if you can see cyclophosphamide is the best example. So how it acts means how it acts as antineoplastic agents. So it is the first question. So they alkylate certain nucleophilic groups. Okay, क्या करते हैं? Alkylates means the alkyl means any part. Alkylates means either they will uh, they will produce the alkyl groups. Okay, so and it will attach from the nucleophilic group either from any biomolecules or you are from DNA based pairs like that. Okay, so nucleophilic groups means this is the negatively charged species, either carboxylic or phosphate anions or thyroid groups. Okay, and it also can attach from the nitrogen base pair. So for example, it is the DNA which is genetic material of the cell. Okay, so if you see in this the DNA, this is the base pairs which are spherical type, and if you see the chemical structures, then you can see this is the GC and AT, adenine, thymine containing the three bonds, while the GC containing two bonds. Okay, so these are the actually hydrogen bonding, and hydrogen bonding is present in this. So these alkyl groups, since adenine, guanine, cytosine, and thymine, some nucleophilic groups is also present. So they forming the chelate. You can say they interact with this base pair and release the alkyl groups. Okay, so by which their DNA base pair means the chemical properties become changed of this of these bonds. Okay, so that's why it is unable to replicate its further similar copies. So that's why the growth of the cell will be stops. Okay, and resulting the cell death occur. Okay, so this is the method by which alkylating agents functions. Okay, so next we'll talk about chlorambucil. So it is aromatic nitrogen containing compounds, and it is the aromatic means you can see in this aromatic, this is the aromatic nitrogen containing mustard. Okay, all mustard containing this group. Okay, always remember. And it is the mode of administration is orally, means it is taken by orally. Okay, used, and it is considered slowest acting. Okay, slowest acting and least toxic anti-neoplastic agents. So it is the actually uh, means the activity is very slow. Okay, and it shows the least toxic. Okay, and toxic effect is very low. Okay, effective against chronic lymphocytic leukemia. Okay, lymphocytic leukemia means it is regarding the leukemia means blood cancer. Okay, malignant lymphomas means mature, you can say mature cell uh, lymphoma. Okay, what is the meaning of lymphoma? It is the actually you can say in the
in the ectoderm and endoderm. When cancer arises from ectoderm and endoderm, then it is called lymphomas type of cancer. Okay, malignant means it is very matured. Okay, and carcinoma means it is the cancer of mesodermal in origin. Okay, breast and ovary cancer. It shows the synergistic effect with wind blasting, means along with, if you add wind blasting and chlorambasil, okay, then what happen here, the effect of chlorambasil will be increased, or you can say time duration of action will be increased. Okay, potency and time of duration both will be increased. Next, we will talk about the mitomycin. Okay, so mitomycin is a cytotoxic antibiotics. Okay, and it is anti-neoplastic, shows the anti-neoplastic activity due to alkylation of DNA by cross-linking to strand of DNA. It is mainly used to treat upper intestinal and breast cancer. Okay, so similar method I have explained this one. This is the cross-linking of DNA. Okay, so by this mechanism it also acts. Okay, so if you see the structure of this so this is called this is called actually what is the name of, okay, left it, but this is not aromatic ring. Okay, and this is the heterocyclic ring. Okay, and this is the bicyclic heterocyclic ring, and other, this is the epoxy type ring in which nitrogen is present, which is three membered. Okay, other group you can see two ketones and two double bond unsaturated double bond is present here, NH2 and some OCO NH2 is the other substituent which is attached from this group. Okay, next we will talk about the cyclophosphamide. Okay, so phosphamide, so phosphorus, it is the phosphorus containing nitrogen mustard is a type of product I have also explained earlier, that products, okay, it is type of product. The in structure, electron with the EWG means electron withdrawing groups are uh, means groups prevent cyclization of nitrogen mustard and is thus inactive. Okay, so it helps for the some electron withdrawing groups is present in this cyclophosphamide ring, which help for preventing the cyclization of nitrogen mustard and is thus inactive. Okay, in liver it is converted into active form, and from with the loss of acrolein, means when it is converted into the active form, it release the acrolein. Okay, this active phosphomide mustard interact or cross-link with the will by alkylating base pair of DNA, and alkylation resulting it acts as a antineoplastic activity. It shows selective actions towards the tumor due to its latent activity. Okay, सो क्या करते हैं ये सीधे जिस तरह से मैंने अभी इसके पहले बताया था आपको एल्काइलेटिंग एजेंट्स का मैकेनिज्म, सेम मैकेनिज्म ये फॉलो करते हैं साइक्लोफॉस्फामाइड. ओके, और स्ट्रक्चर की बात करोगे, this compound is very effective against malignant lymphoma, lymphoblastic leukemia, and various carcinoma. It can be related from bronchus, breast, or ovary and sarcomas. Okay, so structure अगर cyclophosphamide का देखोगे तो this one is the cyclophosphamide. Okay, so electron withdrawing group, the electron withdrawing मतलब जो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच ले. ठीक है, तो अपनी तरफ खींचे मतलब क्लोरीन एक्ट एज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप. ठीक है, तो इससे अटैच्ड है, तो इससे क्या होता है, ये रिंग साइक्लाइज नहीं होती है. ठीक है, सो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे. फिर आता है आपका हाँ, फिर आता है आपका बुसल्फान. ओके, सो इज आल्सो एल्काइलेटिंग एजेंट एंड बिलोंगिंग टू मेथेन सल्फोनिक एस्टर क्लास. ओके, इट इज sorry for that. Okay,
So B-sulfone is a alkylating agents and belonging to the methane sulfonic ester class. Okay, it is considered most active among its homologs. It shows less side effects and do not cause nausea and vomiting. ठीक है, तो इसका स्ट्रक्चर की बात करोगे तो इसमें कितना है, बीच में क्या है, सेंटर में 1 2 3 4 मीन्स 4 कार्बन कार्टेनिक रिंग है, और साइड में क्या है, SO3 CS3 ग्रुप अटैच्ड है। ठीक है, तो स्ट्रक्चर आप आसानी से ड्रा कर सकते हो। नेक्स्ट बचा है आपका सिस्प्लेटिन। ठीक है, तो सिस्प्लेटिन की बात करते हैं। तो सिस्प्लेटिन क्या है, इट फॉर्म द इंट्रा स्ट्रैंड डीएनए क्रॉस लिंक। ओके, ये भी क्या करता है, जैसे आपका एल्काइलेटिंग एजेंट्स बिहेव करते थे, क्रॉस लिंक डीएनए पे बनाते थे, वैसे सिस्प्लेटिन आपका इसी मैकेनिज्म के थ्रू बॉन्डिंग करता है। मतलब यहाँ पे जो हाइड्रोजन बॉन्ड उससे या इनके जो बेस पेयर्स हैं, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो होता है बट इनका जो बेस पेयर्स हैं, ठीक है, उनसे ये अटैच कर लेता है। मीन्स बेस पेयर क्या रखते हैं अपने पास, न्यूक्लियोफिलिक ग्रुप, और ये लोग क्या, इनके पास क्या है, NH2। ठीक है, ये क्या करते हैं, बॉन्डिंग कर लेते हैं उन बेस पेयर से। ठीक है, और क्या करते हैं, इट फॉर्म द कॉम्प्लेक्स इन बाइडेंटेड वे। ठीक है, बाइडेंट इट इज मेनली यूज टू ट्रीट द मेटास्टेटिक कैंसर ऑफ ओवरी, टेस्टिस एंड प्रोस्टेट। ठीक है, तो इस तरह से कोई भी, जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो क्लोरीन है, तो क्लोरीन किससे अटैच होगा, क्लोरीन किससे अटैच होगा, पहले क्या होता है एक्चुअली, यहाँ पे क्या है, सिस्प्लेटिन का स्ट्रक्चर देखोगे तो ये है। ठीक है, ये जब सेल के आपका ये क्या है, सेल मेम्ब्रेन, इससे जब क्रॉस होंगे तब ये बना अपने को कन्वर्ट करते हैं सिस्प्लेटिन मोनो एक्वाइट। मतलब क्या है कि NH3 मतलब एक इनके पास क्या आ जाएगा, OH2, एक क्लोरीन यहाँ पे निकलेगा और OH2 जुड़ जाएगा। ठीक है, फिर क्या है, दूसरे दो मॉलिक्यूल्स, पहले एक जुड़ेगा, फिर एक और दूसरा क्लोरीन रिलीज होगा और दूसरा OH2 जुड़ जाएगा। ठीक है, AOH क्या करते हैं, अपना जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये इंटरेक्ट करते हैं किससे, कोई भी इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीसीज जो भी बेस पेयर में है, और क्या करते हैं, ये बाइडेंटेट कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। ठीक है, तो इससे क्या होता है, इनके बेस पेयर का जो केमिकल नेचर है ये चेंज हो जाता है, और धीरे धीरे क्या, जब उसका केमिकल नेचर ही चेंज हो गया, ठीक है, तो उसका फंक्शनिंग भी वहाँ पे स्टॉप होता है। ठीक है, तो इस तरह से सिस्प्लेटिन बिहेव करते हैं। ठीक है, सो इट इज ऑल अबाउट, ठीक है, ये आज मैंने जो डिस्कस किया उसके रिगार्डिंग अगर आप देखोगे तो मैंने क्या क्या डिस्कस किया यहाँ पे। सबसे पहला था आपका एल्काइलेटिंग एजेंट कोलरम्बेसल, माइटोमाइसिन एंड साइक्लोफॉस्फामाइड। ठीक है, साइक्लोफॉस्फामाइड, बुसल्फेन एंड सिस्प्लेटिन। ठीक है, तो इतनी सारी चीजें मैंने डिस्कस किया। ठीक है, इसमें से अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, तो आप फर्दर क्लास में या फिर व्हाट्सएप कर सकते हो मेरे को। ठीक है, सो थैंक यू फॉर ऑल फॉर वाचिंग दिस वीडियो। ओके, सो थैंक्स।